Nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda yafunsa mabanki kuti achulutse ndalama zimene amapereka ku ntchito za ulimi, ndipo mu nkhani zina boma lakhazikitsa ntchito yolimbikitsa ana kuti adzitha kulemba asanafike zaka 10. Tsopano imvani nkhanizi mwatsatanetsatane. Ndipo Mayi Mary Bushiri ampingo wa ACG The Jesus Nation Church ati mpingo wawo wayika njira yolimbikitsa amayi ndi ndalama kuti ziwathandize pochita ntchito za malonda. Mayi Bushiri amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa amayi omwe unachitikira ku mpingo wawo. Mayi Bushiri ati mpingo wawo upereka thandizo la ndalama kwa amayi omwe ali ndi ndondomeko zabwino za bizinesi. Iyo afotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chimcheka Matemba. Ndauzidwa kuti anthu ondopitirira anthu 10. Nde anthu aja ineyo kwa ine chimene ndimafuna choti moyo wawo usinthe, kuti business yawo zimene akufuna pa business zichitike, chifukwa zimenezo zikateka nde kuti moyo wawo wasintha, moyo wa anawo wasintha, pakhomonso pasintha. Andi zinthu zikayenda choncho nde kuti even ma communities akhala kuti athandizika, zimayi akakhala kuzimira payekha ndalama imene mungamuthandize tsiku la lero. Ndipo mmodzi mwa amayi pa mpingowu a Precious Banda ati izi zithandizira moyo wauzimu wa amayiwa. Chimodzi mwachofunikira pa misonkhano yathu ndi kuwapatsa mphamvu azimayi, kuwapatsa mphamvu mu bizinesi, kuwapatsa mphamvu moyo yawo yauzimu, kuwapatsa mphamvu even moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndi msonkhano umene kwa mzimayi ndiofunikira kwambiri ukukuza mbali zonse za moyo wa mzimayi. Word Alive Ministries yalimbikitsa mipingo mdziko muno kuti idzitenga nawo mbali pa ntchito yopititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Mkulu wa mpingowu Azaki Kawalala wati kupatula kulalikira uthenga wabwino, mipingo ikhozanso kulimbikitsa komanso kutukula mabizinesi ang'onoang'ono pakati pa anthu. Akawalala amanena izi pa msonkhano wa 2025 Dynamic Leaders and Gatekeepers mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chimcheka Matemba akufotokoza. Akawalala anati mipingo ikuyenera kutsogolera akhristu ake powalimbikitsa kupanga mabizinesi omwenso angatukule dziko lino. A minister akamapanga ma consultation magulu amene wakumapita kukalankhula a minister. Nthawi imene timapanga reforms, sector government reforms, anzathu governance anachita contribute a paper to the late Vice President yokuzana ni ma reforms. So uzikupezeka kuti tumankumuna kamodzi kokha koma tikachoka pano anthu amaka kumananso kuti akaone kuti Malawi tingachite bwanji kuti athandizike. Mawu ake nduna ya zachuma Simplex Chithyola Banda analimbikitsa mipingo ndi mabungwe kuti agwirizane ndi boma pothandiza ndondomeko zolimbikitsa kupanga chuma. Mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za chuma Wilfred Masanjala anati kusowa kwa zipangizo zopangira zinthu zosiyanasiyana mdziko muno komanso kusowa kwa misika yakunja ndi mavuto omwe akubwezera mbuyo ntchito za malonda mdziko muno. Akhristu akatolika mdziko muno komanso pa dziko lonse lapansi lero akuchita mwambo wa chikondwerero cha thupi ndi magazi oyera a Khristu chomwe mu Chilatini chimatchedwa Corpus Christi. Ili ndi tsiku lapadera limene akatolika amalemekeza kupezeka kwenikweni kwa Khristu mu Ukaristiya. Mtolankhani wathu Benedetta Chiwandamia wadzanza zambiri. Ku mpingo wa Katolika wa St John the Baptist womwe uli pansi pa parish ya Siyayi ku Blantyre, akhristu anakondwerera tsikuli ndi mwambo wa nsembe ya misa ndi kuyenda ulendo wa Ukaristiya potsimikizira chikhulupiriro chawo ndi kulambira Ambuye okhala mu Ukaristiya. Bambo Peter Phiri aku parish ya Siyayi anatsogolera mwambo wa nsembe ya misa ndipo anawerenga uthenga wabwino kuchokera buku la Luka mutu 9 ndime 11 mpaka 17. Malemba amenewa amafotokoza za chifundo cha Khristu komanso chozizwa
chakudyetsa unyinji wa anthu ndi buledi nsanu komanso nsomba ziwiri. Bambo Phiri anafotokoza kuti Corpus Christi ndi chikondwerero chofunikira kwambiri mu mpingo wa Katolika chomwe chimalemekeza kupezeka kwenikweni kwa Yesu Khristu mu Ukaristiya, thupi la Khristu lomwe limalimbikitsa moyo wauzimu mwa okhulupirira. Wapampando wa mpingo wa St John the Baptist a Richard Chikalipo anauza Times kuti tsikuli lili ndi tanthauzo lalikulu kwa Akatolika chifukwa ndi nthawi yoonetsera chikhulupiriro chawo ndinso kutsatira malamulo a Yesu Khristu monga analamulira pa mwambo wa Pasaka yotsiriza. Kristu Akatolika ndi tsiku lofunikira kwambiri chifukwa ndi tsiku limene limachokutsa Kristu aliyense chimene amakhulupirira komanso limatikumbutsa kuti mwa Yesu Khristu muli zonse ndi chakudya cha moyo wauzimu kuti lithandize pa moyo wathu wauzimu. Pa chikondwererochi panadzadza chimwemwe komanso kuimba mokondwera. Chikondwerero cha Corpus Christi chimapitiriza kukumbutsa Akatolika za chikondi cha Khristu ndi kufunikira kokhala ndi moyo wozama pa chikhulupiriro, mgwirizano komanso kutumikira ena. Tikadali pa nkhani za mipingo achinyamata a mpingo wa CCAP Nkhoma Synod amene ali mu gulu la CCAP Youth Union Movement CCAP YUM akukondwerera kuti bungweli lakwanitsa zaka makumi awiri. Ndipo poyankhula pamwambo okondwerera izi mlendo olemekezeka yemwe ndi nduna yoona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda analimbikitsa achinyamata kuti asamadziyang'anire pansi. Mwambo ndine mmodzi mwa iwo ndipo nabwera kuchalichi kwathu komabe mwapaderadera pozindikira kuti amakumana ndi achinyamata. Mukudziwa kuti achinyamata ndi amene ali ndi dipo lalikulu lopititsa patsogolo dziko la Malawi kamchikhalidwe chuma ndi zochitika za dziko, ndi amene amatenga gawo lalikulu. Khalidwe labwino la wachinyamata limamusula kuti akhale wachinyamata waphindu ku dziko. Khalidwe la chinyamata lopa Mulungu limampangitsa kuti achinyamatayo akhale nzika yodalirika zimene amachita zimakhala zogwirika komanso zodalirika. Ndiye kuyitanidwa kudzakhala mmodzi mwa alendo malonga atano nachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti tiwalimbikitsa achinyamata. Mlembi wamkulu mu mpingo wa CCAP Nkhoma Synod yemwenso anayambitsa bungwe la CCAP YUM Mbusa Vasco Kachipapa afotokoza za mbiri ya gululi. Ife tiyamike Mulungu kuti zaka 20 takhala tikutumikira achinyamata ambiri asulidwa athandizidwa, ndipo ndikunena pano ti ndanyamata ambiri amene ali mabungwe osiyanasiyana mautsogoleri osiyanasiyana angakhale aphungu a nyumba ya malamulo tinawo, azibusa tinawo. So kuneneradi kuti lero tikumane tikondwerere tasula achinyamata pamene lero ndi azibambo ndi azimayi amene akugwira ntchito zotamandika simuchechi mokha komanso ngakhale mu dziko lino. Nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda yafunsa mabanki kuti achulutse ndalama zimene amapereka ku ntchito za ulimi. Achithyola Banda ati kulowetsa chuma chambiri mu ulimi kungathandizire dziko la Malawi kuthana ndi mavuto akuperewera kwa ndalama zakunja. Iwo amayankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa anthu amene akuchita zinthu zosiyanasiyana zotukula moyo wa anthu umene a National Product Magazine anakonza mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba akufotokoza. Achithyola Banda anati ndikofunika kuti mabanki mdziko muno athandizire anthu kupeza ngongole zimene zingathandizire kuti ntchito zawo zipite patsogolo ndi kuthandizira dziko lino kutumiza katundu ochuluka m'mayiko akunja. Iwo anatsindika kuti boma ndilodzipereka pomanga zitukuko zosiyanasiyana zimene zingathandizire kuti ntchito za malonda zipite patsogolo m'madera osiyanasiyana. Ukamayenda ngati mmene taonera kunoko ku pavilion ma exhibition amaonetsa ndithu kuti amalawi asiya kungogulitsa zinthu mmene tazilimira amatiro pano patafika poti tikugulitsa zinthu zoti tazisandulitsa value addition zimene zozo zithandizira kuti tipeze ndalama zimene tikuzifuna zakunja.
kumbali yake nduna za ulimi ya Sam Kawale anati dziko lino lili ndi kuthekera kochulukitsa ndalama zakunja zimene zimapeza litaonetsetsa kuti ntchito za mafakitale mdziko muno zikuyenda bwino. Mkulu wa National Product Magazine Arthur Chinyamula anati kampani ithandizira boma kufalitsa uthenga woyenerera wa njira zimene makampani osiyanasiyana angathandizirepo kutukula mdziko muno. Mashopu aku Malawi kunoko mukapeza juice ochoka ku Zambia, zitsulo zopangira magemulo zochoka ku South Africa, zina zochoka ku Zimbabwe. Ndifunso kumafunsa nkumati kodi ife nchifukwa chani zinthu zathu sizipita mayiko enawo mochuluka. Ndefe timaona kuti tipeze njira zothandizira anthu kwaonikira podzera kulemba magazini wabwino, pokhala ndi ma events ngati amene wawo tikapita panga chonchi ngati dziko ndikukhulupirira kuti tikhozopita chisogolo. Makampani osiyanasiyana amene amakhudzidwa pa ntchito zonga za ulimi, za mabanki, za mafakitale komanso za mtengatenga analandira mphoto zimene cholinga chake ndi kulimbikitsa makampani kuchita bwino m'magawo osiyanasiyana.